me esindame siin botaanikaaias kahte tüüpi tarudega. Üks on siis lamav taru, millega siis üldjoontes hobimesinikud mesindavad. Ja jõeorus on siis kolm korpustaru, kus siis, ja meil on siin Pukvast liini mesilas emaga pered. Et hetkel siin, jah, et praegu on, kuna on praegu külm, siis väga lahti ei taha võtta, aga miinad siin siis tolmendavad ja korjavad mett.